Selamat datai ngagai Gawai Misa Hari Minggu kitai ti di bai sereta ditabur enggau dikongsi ari Gerija Sante Dominic enggau Rosary Tamat Tungku Miri ditu. Sehari tu Hari Apai, alai kitai ngingat lalu ngerami hari ke semua bala sida ti di kumbai apai enggau sida ti deka nyadi apai. Ari nya, aku deka meri semua selamat Hari Apai ngagai semua sida. Kitai sembiangka sida minta Allah Taala merekat merekat sida lalu Allah Taala mega ngaga sida nyadika chuang pengerindu enggau mela bala bini sida sereta semua sida sebilik. Aram meh kitai nguji nguing nuju ngagai Apai kitai ti di serega, muji lalu nyembah Iya. Beseruan Jesus Kristus Anak. Tunggal Iya, lalu basaum enggau Roh Kudus, mai kitai besembiang dalam Gawai Missa kitai sehari tu. So happy Father's Day. And perempuan beli mereka beer, okay? Today it's a fiesta for Papa Apai, so beer and makanan bagus, okay? So you treat them well. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Ni meh Tuhan kitai Yesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu basaum Roh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu. Menyadi, aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu Misteria Kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, enggau ngagai kita, menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti Beberekat Meruan Bungas, semua melikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku besembiangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Muliaka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Lalu pemaik di dunya ke orang ti lantang. Kami muji Nuan, kami ngemesai Nuan, kami nyembah Nuan, kami ngemuliaka Nuan, kami. Sembiang kitai. Kemendar, O Tuhan, ngambi kami selalu bebasa rinduka nama Nuan ke kudus. Laban Nuan enda kala nulak nyadi malin sida ti ditenguk Nuan dalam pemun pengerindu Nuan. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami ke idup sereta merintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus Allah Taala aja ke selama-lama iya. Amen. Bacha keterubah, Bacha ari bup Nabi Jeremiah bagi 20 genteran 10 ngagai 13. Ko Jeremiah bejaku, Aku ninga genap iku orang betelai. Utai ti balat ngenakutka bisi di semua endur. Nya alai, aram kitai madahka pasal Jeremiah ngagai perintah. Indah pangan ke rapat enggau aku deh nganti aku alah, ku sida. Nyangka ukur iya ulih ditipu. Nya baru kitai ulih ngalahka iya lalu malas. Tang Nuan, Tuhan, ti kering sereta bekuasa, setanah enggau aku lalu sida ke merinsaka aku deka asa ngapa. Sida deka dipechat belama iya laban sida enda ulih mujur. Pemalu sida deka dikingatka belama iya. Tang Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan endang ngabas ati enggau runding orang ngena pengelurus. Nuan nemu utai ti di dalam ati enggau runding sida. Nya alai, awakka aku meda Nuan malas penyai bala munsuh aku, laban aku udah manggaika pekara aku ba jari Nuan. Belagu ke Tuhan, puji Tuhan, Iya ngelepaska orang ke kena tekan ari kuasa orang ke jai. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Saut Masmur. Dinga ka aku Allah Taala ti kasih bendar, Dinga ka aku Allah Taala ti kasih bendar. Ketegal Nuan aku udah kena pejah, lalu nya kebuah aku dibalut pemalu. Ba menyadi diri aku baka temuai, ba kami sebilik aku baka orang menua bukai. Pengeransing aku ke rumah sembayang Nuan mau baka api. Jaku orang ti mejah Nuan ninggang aku. Dingaka aku Allah Taala ti kasih bendar. Tang aku empu deka besampi ngagai Nuan, Tuhan, saut sampi aku. Barang maya ti dipilih Nuan, Allah Taala. Saut sampi aku laban pengerindu Nuan ti besai, laban Nuan ngamatka semaya Nuan ti deka ngidup. Saut aku Tuhan dalam pemanah pengerindu Nuan ti meruan, dalam pengasih Nuan malik ngagai aku. Dingaka aku Allah Taala ti kasih bendar. Lebuh sida ti suntuk meda tu sida deka gaga. Sida ti nyembah Allah Taala deka ransing ati. Tuhan mendingka serebana sida ti suntuk, lalu ingat mega ka nembiak Iya ti kena tutup. Puji Allah Taala, serega enggau dunya, tasik enggau semua utai ti idup dalam sida. Dingaka aku Allah Taala ti kasih bendar. Bacha kedua, Bacha ari surat Sante Paul ngagai orang di Rome, bagi lima, genteran 12 ngagai 15. Nya alai, baka dosa ti datai ngagai dunya nengah orang siku, lalu pemati datai laban dosa, nya alai pemati ngelekai ngagai semua mensia, laban semua bela udah bedosa. Iya ti bendar. Dosa endang udah bisi di dunya sebedau Adat diberi. Tang dosa nadai kena itung laban Adat apin bisi. Tang taja pia, pemati endang udah merintah kenyau ari Adam nyentuk ngagai maya Moses, nyengkaum orang ke bempu dosa ti enda sebaka enggau penyalah Adam, ti ngambarka gaya orang siku ke deka datai. Tang pemeri ti diberi pechuma nya enda baka dosa Adam. Laban enti mayuh orang mati ketegal dosa orang siku nya, tentu mayuh agi ga pengasih Allah Taala enggau pemeri ti diberi pechuma deka diberi ngagai orang mayuh ulih orang siku, iya nya Jesus Kristus. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Pesan Kristus enggau semua pemadas Iya patut meruan dalam ati kita. Kita meri puji ulih Iya ngagai Allah Taala ti Apai. Tuhan enggau kita. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Matthew. Jesus bejaku ngagai 12 iku murid iya munyi tu, Nya alai anang takutka sida, laban nadai utai ti ditundung enda dikebaka tauka dilalaika lalu enda ditemu. Utai ti dipadahka aku ngagai kita dalam petang, enda tau enda ditusui kita lebuh siang hari, lalu utai ti dipetelaika aku ngagai kita, enda tau enda disadaka kita ari puchuk perabung. Anang takutka sida ke munuh tubuh, tang enda ulih munuh semengat. Tang kita patut nangika Allah Taala ti ulih ngerusak tubuh enggau semengat kita di neraka. Ukai enda rega burung pipit ka semina satu sen aja? Taja pia, nadai siku sida deka labuh ke tanah enti Apai kita enda ngemendarka nya. Indah semua laba selambar buk ba pala kita deh udah diitung magang. Nya alai, anang takut, kita berega agi ari burung pipit. Nya alai, genap iku orang ke ngaku diri nembiak aku di mua orang deka diaku aku di mua Apai aku di serega. Tang barang sapa besangkalka aku di mua orang, deka disangkalka aku di mua Apai aku di serega. Injil Tuhan. Menyadi, di mayuh bengkah menua di dunya diatu, mayuh bala raban mensia diperinsa lalu ditekan. Sida diperinsa sereta ditekan laban bansa sida, chura kulit sida. Peturun bansa sida, pengarap sida, bebagi nunda ka penempah bagi penemu politik sida lalu enggau mayuh agi kebuah bukai. Siti bala raban mensia ti balat udu diperinsa di dunya ka maya diatu, lalu nengah mayuh chara, iya nya bala raban pengarap Kristian. Kitai ti nyadi nembiak Tuhan Jesus udah selalu ngasaika pemerinsa enggau dikengaika sekumbang sekumbang pengelama tu ti udah, ngaum maya Tuhan Jesus mega. Tuhan Jesus empu diperinsa enggau dikengaika ulih bala ketuai pengarap enggau politik laban pesan enggau ajar iya tentang pengerindu enggau pengampun ti enda sebaka enggau ajar sida. Tuhan Jesus bejaku sereta bekuasa, kuasa ti datai terus ari Allah Taala Apai, Allah Taala Apai iya ti di serega. Dalam Injil kitai saritu, Tuhan Jesus udah meri jaku tangkan ti madah kitai ti deka kena diperinsa laban sapa kitai ke diatu, reti utai ti dikeringka pengarap kitai, kitai ti nyadi nembiak Tuhan Jesus, ti lalu bekunsi sereta ngajar ka utai ti beguna amat ti datai ari perintah Allah Taala ti di serega. Dalam ajar Tuhan Jesus, kitai anang takut ka orang ti semina ulih munuh tubuh kitai aja. Sagi kitai taluk ka Tuhan Jesus, kitai deka menang lalu bulih pengidup ti meruan belama. Dalam mayuh maya taun ti udah, mayuh bala Kristian indu enggau lelaki dibunuh laban pengarap sida ka Tuhan Jesus enggau pesan sereta ajar iya. Indai ka diatu, mayuh bala Kristian agi diperinsa laban ka pengarap ka Tuhan Jesus enggau utai ti beguna amat reti dalam ajar iya ti datai ari Apai Allah Taala ti di serega. Kitai dikingatka lebuh kitai nerima sakramen penetap, kitai nerima pemeri Allah Taala enggau Roh Kudus. Roh Kudus diberi ka kitai laban dikena nyaup kitai nyadi nembiak Tuhan Jesus ti nyadi kering lebih agi maya kitai dikena penguji, awakka kitai nemu agi ngelala reti utai lalu maya kitai diperinsa, Roh Kudus nyaup kitai nyadika saksi Tuhan Jesus enggau pesan iya. Sembiang meh kitai ninting hari ngagai Roh Kudus. Roh tu sebaka enggau roh ti beri ngagai Nabi Jeremiah ti didinga kitai dalam bacha keterubah saritu. Roh Allah Taala ti nyaup sida nabi ti nangkan bala sida bansa Israel, ngasuh sida pulai ngagai Allah Taala lalu anang mendingka pesan enggau ajar bula ti datai ari raja enggau bala ketuai pengarap sida. Nabi Jeremiah dikengai bala raban iya empu. Lalu merinsa amat laban sida, tang Jeremiah mupuk majak ka pengawa enggau kebuah pejalai iya ti diasuh Allah Taala dikereja iya. Kitai baka nya mega mupuk majak bejalai ke pengawa kitai. Amat ka kitai ngasai kempit orang dikengai enggau diperinsa laban kitai ti nyadi nembiak Tuhan Jesus. Mayuh perintah di dunya tu ti nyakang orang andal enggau arapka Tuhan Jesus. Sida deka nagang kitai Kristian enggau bala anak kitai limpang ari Tuhan Jesus. Sida ngena semua chara enggau jalai ngulihka kedeka sida dikena mupuska bala raban Kristian. Tang kitai deka majak sembiang ka sida ti merinsa kitai. Kitai deka kering. Kitai mesti ngering ngangkatka pengarap kitai, lalu anang ngelakka kitai dikeduan sida tauka dipujuk sida nengah lalu ninggalka Tuhan Jesus, Anak Allah Taala. Aku minta semua kita enggau tiap kita sebilik sembiang minta pengering ninting hari. Awakka kita semampai taluk belama ngagai Tuhan Jesus, Anak Allah Taala. Ari nya aku meransang kita sembiang Rosary Kudus. Ninting hari, begulai sampal enggau diri sebilik, begulai enggau bala sekayu rumah, zon enggau genturung endur kita diau. Lebuh kitai sembiang Rosary Kudus, kitai berunding ka pengidup, pemarai enggau pengangkat Tuhan Jesus. Laban Rosary nya sembiang ti nyimpul Injil. Indai Tuhan Jesus empu udah ngingatka kitai nengah mayuh bala sante, lebih agi Sante Dominic. Laban sembiang Rosary nya amat bekuasa ka bala nembiak Tuhan Jesus, anak iya. Lalu ari nya, aram kitai sembiang selalu nengah sampi ti mudah tu tang bekuasa, ti diberi Indai Allah Taala ka kitai. Sembiang Rosary Kudus tu nyaup, nulung, nyukung, lalu ngeringka kitai di sepemanjai rantau jalai pengarap kitai. O Maria, penyaup Kristian, sembiangka kami. Amen. Ngaku Pengarap Rasul. Aku arap ka Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, lalu arap ka Jesus Kristus Anak Tunggal Iya, Tuhan kitai, ti dikandung ari Roh Kudus, diadaka Maria Dara Bungas, merinsa rambau Pontius Pilatus. Diregang, parai lalu dikubur, iya nurun ngagai neraka, ba hari ti ketiga iya angkat baru ari pemarai, iya niki ke serega, lalu duduk ba sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari nya iya deka datai ngakim semua ti idup enggau ti parai. Aku arapka Roh Kudus, Gerija Katolik ti kudus, saum orang sante pengampun dosa, pengangkat tubuh enggau pengidup ti meruan belama. Amen. Allah Taala ningaka sebana orang ke merinsa, Iya selalu sedia nulung lalu enda kala ngelebu kitai. Kitai semina minta, nya alai kitai minta pengasih ari Iya. Iya ke udah ngelantangka semua kitai dalam penusah kitai. Saut kitai, Tuhan sambut peminta kami, Tuhan sambut peminta kami. Ke gerija, awakka ngena reta tengkira nulung mantu orang ke minta tulung ari iya. Tuhan, dinga ke kami, Tuhan sambut peminta kami. Ke menua ti agi ditanchang ulun dosa ketegal pengawa ke nekan pengidup rayat enggau pengawa ti kasar, awakka sida tebuka ati ninga ke pesan Kristus. Tuhan, dinga ke kami. Tuhan, sambut peminta kami. Besembayangka semua sida lelaki enggau ke indu, ke ngasaika penakut ketegal rawan enggau pengirau dalam pengidup sida, awakka sida nyerahka semua penakut, pengirau enggau pengerawan ngagai Allah Taala. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Beserimbai enggau Hari Apai seharitu, awakka semua sida mentas dalam kangau sida ke nyadi apai. Tuhan, dingaka kami, Tuhan, sambut peminta kami. Kitai mega besembayang ke bala sida saintis tetemuka ubat ti bisa dikena ngelaban coronavirus awakka pengidup kitai tau pulai baka selama. Tuhan, dingaka kami, Tuhan, sambut peminta kami. Aram kitai sunyi enda lama besembayangka guna diri empu. Tuhan, dingaka kami, Tuhan, sambut peminta kami. Kitai sama bela besembayang tabi ke nuan Maria. Tabi ka nuan Maria ti penuh ulih nimit, Tuhan enggau nuan, nuan beberekat ari semua indu, lalu beberekat amat Anak ari kamai nuan Jesus. Maria ti kudus Indai Allah Taala, besembayang ke kami orang ti bedosa, diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Besembayang kitai. Apai ke Penaga semua utai, kami nyerahka peminta kami ngagai Nuan sereta muji Nuan laban Nuan nyediaka semua utai ti dipeguna kami. Ari Nuan ke meri kami Anak Nuan empu, ke idup sereta merintah ke selama-lama iya. Amen. Ku angkat jari Penentang puji Ke iya tinggi. Berat amat dosa ngagai Nuan aku mai pemeri ati. Ku angkat jari Penuh puji Ke Iya tinggi Aku belagu Kena pengerindu Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu aku Pengasih Nuan amat besai Ngagai Nuan aku mai pemeri ati. Besembiang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring bara jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Amen. Terima, O Tuhan, piring pemaik enggau puji, lalu kemendarka ngambika dikudus ulih piring tu, kami tau ngera pemeri ari ati kami ti ngasuh Nuan lantang ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Tuhan enggau kita. Serahka ati kita. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan Apai ti Kudus, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa sereta Meruan Belama, ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Ketegal pengasika kami ti kia, Iya ngemaruhka diri lalu diadaka indu dara bungas, ulih pemerinsa enggau pemarai Iya ba kayu regang. Iya ngelepaska kami ari pemarai ti belama, lalu pengangkat Iya ari mati merika kami pengidup di ti meruan. Nya alai besaum enggau bala melikat enggau melikat besai, melikat bepangkat pemerintah enggau kuasa, enggau semua bala melikat di serega, kami nyanyi lagu mulia Nuan sereta muji Nuan belama-lama. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Serega enggau dunya penuh mulia Nuan, Hosana ba pengabis tinggi. Beberekat Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana ba pengabis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai gaga kudus pemeri tu, kami besembiang turunka Roh Nuan baka embun bagi atas sida, ngambika tau nyadika kami. Tubuh enggau darah Tuhan kami Jesus Kristus. Jam iya dibudi, lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarai iya, iya nyengkau roti lalu meri terima kasih, mechahka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis, lalu sekali da meri terima kasih iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku darah sempekat ti baru sereta meruan ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa gaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pangarap. Maya kami makai roti tu. Maya kami makai roti tu. Lalu ngirup ai chalis nya. Kami nangkanka pemarai Nuan, O Tuhan, nyentukka Nuan datai baru. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya. Kami nyua ngagai Nuan, Tuhan, roti pengidup enggau chalis penyelamat meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aru betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati enseru kami besembiang nyambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gerija Nuan, nelaika di serata dunya lalu bai iya ngagai pementas ti penuh, begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belela ke andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembiang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti Beberekat Indai Allah Taala, enggau Joseph ti Beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau Saint Dominic, semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aru sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan, datai ke selama-lama iya. Ari peda penyelepas, lalu tempen, lalu ditempa ulih ajar Petara, kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serega, Kudus meh nama Nuan, Datai meh serega Nuan, Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu amanka ke kami kena penguji. Tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan kami besembiang lepaska kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan beri kami pemaik seumur pengidup kami. Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia Endang enggi Nuan Diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal aku ke kita, pemaik aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, berika iya pemaik enggau penyerakup nitihka peneka Nuan, ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Pemaik Tuhan selalu enggau kita. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Kasihka kami, Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Kasihka kami, Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Berikan kami pemaik. Peda tu Anak Domba Allah Taala, tu meh iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semangat aku deka suman. Ba jalai ngisa kitai, Aram sertai begawai Allah Tuhan. Ba jalai ngisa kitai, Ai alu ti kudus, Tu tanda tubuh Kristus, Bai kitai ka idup meruan, Besaum kitai dalam Tuhan. Aram sertai merinsa Allah Tuhan, Ba jalai ngisa kitai, Aram sertai angkat Allah Tuhan. Ba jalai ngisa kitai, Ai alu ti kudus, Tu tanda tubuh Kristus, Bai kitai ka idup meruan, Besaum kitai dalam Tuhan. Aram sertai idup Allah Tuhan, Ba jalai ngisa kitai, Aram sertai rindu baka Tuhan. Ba jalai ngisa kitai, Ai alu ti kudus, Tu tanda tubuh Kristus, Bai kitai ka idup meruan, Besaum kitai dalam Tuhan. Besembiang kitai. Dikemaruka sereta dikeringka ulih tubuh ke kudus enggau darah Anak Nuan ke berega, kami minta pengasih Nuan, O Tuhan, awakka pengerami ti diintu kami enggau penaluk sembiang tau nyadika semaya tetap Penyelamat kami, ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. So, did you notice this? Okay. So, ingat, beer and cake and makanan makai bagus untuk lelaki. Okay, Papa. Okay, Papa, Hari Papa. So, selamat Hari to all the fathers, me included. I'm a father. Holy Father, but not that Holy Father, okay? So anyway, have a good day today, all right? Tuhan enggau kita. Awak Allah Taala ti pemadu bekuasa merekat kita, Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Ita missa est, Deo gratias. Puja.